Dans les années 60, les Britanniques pourtant en rêvaient de cette Europe et de ses perspectives commerciales. Ils se heurtent alors au veto du général de Gaulle, qui voit en eux le cheval de Troie des Américains. Il leur faudra attendre le retrait du président français des affaires pour pouvoir enfin signer en 1972 le traité d'adhésion, effectif le 1er janvier 1973. Une trop longue attente peut-être. Dès lors, de sommet en sommet, Londres n'eut de cesse de montrer ses réticences à davantage d'intégration. Son premier nom sera pour le système monétaire européen, mis en place en 1979. Seule la Grande-Bretagne n'y entre pas. Sous la baguette de John Major, la livre sterling finit par rejoindre le SME en 1990 et encore avec un aménagement spécial pour en sortir 2 ans plus tard avec une forte dévaluation. Le chancelier de l'échiquier de l'époque l'annonce. Le meilleur intérêt des Britanniques, c'est de suspendre notre partenariat. Autre sujet d'affrontement avec Bruxelles, la PAC. Dans les années 80, Margaret Thatcher s'élève contre le coût du budget européen, martelant son fameux « I want my money back ». Deuxième plus grand contributeur au budget européen, à l'époque consacré aux 2/3 à l'agriculture, Londres en bénéficie peu. Thatcher parvient à obtenir un chèque de rabais en 1984. 4 ans plus tard, son discours à Bruges restera célèbre. Si nous avons réussi à faire reculer chez nous les frontières de l'État, dit-elle alors, ce n'est pas pour les voir réimposer au niveau européen, avec un super État européen exerçant à partir de Bruxelles une domination nouvelle. Un leitmotiv qui va durer entre Londres et Bruxelles. Malgré la signature du traité de Maastricht, qui prévoit notamment la création de l'euro en 1999, Londres et Tony Blair tergiversent. Le référendum envisagé quant à l'adoption de l'euro n'aura finalement jamais lieu. La Grande-Bretagne n'entrera pas dans l'eurozone. Et la crise économique amorcée en 2008, combinée au retour au pouvoir 2 ans plus tard des conservateurs, a définitivement enterré cette possibilité.